Pataron nami do patarot don tudian dengan pasatokan ni di bona pasugit di pematang siantar. Tokong mahami raja nami wa kamu ditang yang muna terlumobi puparan ni tuan asa tuata nama masu tua karina mangiut terlumobi di iring-iring tuata di perdalana bui sah pataron nami satu bona pasugit raja nami raja bulon di partikenon di naupasa tauna olong muna kami pergelengom muna neng roma kami raja nami manoba-noba muna molo tukolo delen nami manoba raja itu 10 jari-jari pas 10 sada si majuzung di doa tadi na tua-tua dak sudah pudung agia susakot gai balia dak sudah uhum soba hula-hula tupe si bainon na susadia raja nami raja bulon neng roma kami manoba muna dihita be bona suton asa warha mahita manoba hula-hula ta permusi kami ala borhat nama kami manoba hula-hula nami badamang nau partuji. Manat maro atu elek musemar bolwi sopamar hula-hula di mana lihat natolwi. Manat maro patu elek kusema bolwi sopamar hula-hula di mana lihat natolwi. Dia muda raja di dongan sautan nami lagu dari obartu pakateta diri raja jam sada tepat di persimpangan parilanya kalai antar sono raja di huta di hula-hula di poso becuko adok sada dai nasopala ukura kami buat ustarwata persimpangan wanita bangsa jolohu ukura oma korong lula tes becuko marsara murah tadi di mana dah harajaun di mana lama kururo mata di de batasi kopabai diho magopo domorogoro ai tutto de batala sumariono ibo todo so ara comienza dita dopo lambu di dalam seribu dia pulau pulau raja di ular kamu saya di berhamu sebentar di luar
hagiata di robian horas mahami hula-hula mula majalo sai martaba-taba madihamu na mangalian Matutur Raja Nami. ima sahat kami siak kami saluhut na goparan ni hula-hula na poso masaluhut naon hasahatan ni yang baru Do sumaro rata tu hasa kami telah horas jadi setahu dulu lauta nuaik pedi hamon permusik nami nunga takasu jalo kami ima nakin nakasobaw ni soba ni ada na pinasahat ni goparan na buru nami tu kami baik damang mahasahatan na ya sasahat na uli na denggan di tau saluhut na horas Dia muda selalu na orang hula-hula nami na poso. Kalau dutan nami do memang kora hula menomoni. Buru nami masa mengaradi muna menjalo seperti itu di sini. Rajai hula-hula silakan. Langsung berat Raja Nami jolo bangsa tamu itu seperti tamu. Karena dia mau itu. Tutu roro hami sian ima hula-hula muna simat jukot manang na hula-hula di paupu. Jadi roro hami ima di parsaurni matuani na boru namion jala di bawah kami do songon eme na marludu songon katina boras fir si pasahaton nami tu amuna do horo masongon ni hatani situ tua pirma pokki baul-baul ma pasalongan Pirma toto di musude hamu akapinopar ni boru nami luju mari hamuna pas samotan. Betul. Jadi lao pasaton ulus mahamira amang boru. Gabi Raja Nami gabi. Ulus mahami tu pinopar ni boru nami on songon ulus torok rabu ba sampai kamu majo lagu nahobar tu sih.
pinatiko kujur mainna itong-itongani tapian tu dia betok kamu mangalaka pinoparina boru nami luju-luju ma dihamu kapas samotan Mbatutura ya nami. Di partikenon neng Roma kami manoba rajai idoa tadi ne tua-tua dak sudah pudu ngagia sosako gabi balia dak sudah sobaun hula-hula songon dalan marsoba do 10 jari-jari para 10 jari si bajujung raja nami neng Roma kami manoba-noba hamuna kita be asa bangara kita permusik kami dadamang nau bartusi Waksuli badi akado kesautan kami Pumuan SM Dosroa Kando tadi pun apa Duton Asaitor bersiap-siap kita bangarani Susudia kapal rumah Di boru bere nami Asaitor bangarani kita tawai persiapan Dalam kaku ku tatuan yang pipi Kau tempati ku diantarnya Hingga sekali nanti aku tiba di rumah Bapa surga yang bakal. Waktu imanku mulai melemah dan bila jalanku hampir sesat, kuatkan juru selamatku yang esa. Aku kuat sebab Tuhan dekat. Dalam kaku ku tatuan yang tinggi, ke tempat tinggiku diantarnya. Hingga sekali nanti aku tiba di rumah Bapa surga yang bakal. Biarlah aku diatur oleh Tuhan. Dalam kaku diatur oleh Tuhan dan tangan kasih-Nya memimpinku di tengah gelombang dunia menakutkan. Hatiku tetap teguh dalam kaku ku tahu ada pimpin ke tempat tinggiku diantarnya. Roma hitam Aminah. Amor sea di hati Tuhan. Tabaisa Zaudik Tabaisa Kisariho Tuhan tadokoto Marlandra Mardonga Oloporo Pasanapon Goardi Tuhan Palasiroha Dan Tuhan Debatasi Gomong Palu tadi Somasari tahe Olong dituhani Disude Ngati nompai
Ison rodo hami sian punguatta si partano na iborngin narong di Pangkalan Kerinci. Didok di mamar bosir mai dinang perjolo di alap tuhatta ima na tua na kita holong yon. Kami turut berduka cita do sian punguatta. Jadi dia bang niba dang pola godang dohonokku bolo ulaon di saormatua di pudi do berengon dengan uli. Jadi pos dorohaku dia bakku sudah narong dison dos marohamuna dinalapa berhatton non na tuton bolo tung pesoboy hami dohot tuhatta matotong nama dongane hamu asa diramoti hamu di perjalanan muna saya dipatulus akasakap niroha rodo hami merhiteho punguattai nado doai merhabot niroha di parmodeng ini atau 2 tahun basenggi matuibu tarapul roha muna tujulon dinalau borak piamon non pataru na 2 tahun basai patir tuama lakamuna swaksoni dinamulak kamuna tu hutat tahun batong masoni di patir tuama sude lakamuna sahatamu tu hutat tahun arong do songon molo angkar dasar tanaking ngopa sahat alayak kena merholong ni roha sian hita arong don pasaton na tamu tuk songod dia pian no ne asa purung ma nagai palia jengga nagai pinasa otik so saria songon siluan nami tuang muna tuata mana manggoi pasu-pasuna permusik kami asal bahasa tami songon dalam nami manupaki ulau persorma tuan ni dena ngotu bona hasuto nakiduli nami beda bang ma nau partusi Siap-siap tetap dari pabrik habis angka kami nomor tunggu bersama Mola masa baru kilo Mola somo ragan Mola sana nala sitio Hata di tuari sarotai Hata di tuari sarotai Nahu tambe karole Mana susah tu beruan para siro harameo para dituari sai hodoi para dituari sai hodoi sai tiap tangan di tuanmu manibat ari barang bobi kolommu dan jadi ganggu eromu Tuhari nampuna ngolubi Molo masa kebaru kilo Molo songo panagaluto Molo sada nala sitio Hata di tuari baratai Hata di tuari baratai Aku buta petarone Marangku sador tutoruan Para nasiro harameo Para dituari sai hodoi Para dituari sai hodoi mau lihat seluruh staf dot karyawan pasaton songon turut berduka cita nami tu keluarga adong dibuat kami songon gatini karangan bunga nami songon na didok na tua titin na tinopa main na golang nai pangarahu na otik sosadia na pinasaha nami anong bay seteng gudang ma pinasuna jadi dihamu akan berduka saya dipasu-pasu Tuhan ma anong akan rencana muna saat tujuan pasahaton inangon tu siap taranong tanpa kekurangan suatu apapun jadi saya atau matibu terapul rohamuna dipasu-pasu Tuhan saya pangapulion sian debatama totong nama dongani hamuna butima si pasahaton nami Tuhan muna mau lihat jadi dihamu permusik nami Gabi ala pasahato siluan nami nama hami baik kamu maju ede marolo-polo todiki Parolo polo todiki Ainang bito Tesusi Hamu sude Gege mai Sairas roha Tumadoi Seorang di Kiki Tujuh pakai Situasi
kami tidak dapat membalasnya Pak. Ya, kami akan tetap berdoa semoga ditambahkan Tuhan sama Bapak dan rekan kerja sekalian kekuatan dan rezeki yang berlipat ganda tambahnya yang sudah ada. Saya kira cukup sekian penyampaian. Terima kasih pada Tuhan, terima kasih pada kita semuanya. Pinawa tio pina itu panuhatan. Beda mang masih tio tu pasatan naik. Wele hitam malu saya saat tu panggale. Jadi songon opele haroro nami songon hata situ doron nami sititi masih gopak golang-golang parahuna tung songon ope ni pasah ni si ando gurning tuhamuna hera turut berduka cita hera gati ni papan bungana tong segudang ma pinasuna las marohamuna ima jo sahana mulia tema mulia te jadi pesatai ma parmusik saudara kami. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara. Sekarang dan selamanya. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus ada sukacita. Dilani rodo kami lopa satu si dua ta anggaran naung tapuka di bagasan pungat sistem tu songono pe natabaen terus niru hadaron di songono kon dua sa bagok nama ratul mena nanti kata nirobian horos mahamu nama jalo nang songoni kami nama ngalian saya meni bisa berdua perlingkuman istiboro di Bataro nomor 2 sudah mah muna di Parorot. Jadi sepasat kami amang permusik nami sidua nami on baik kamu mazo idime baik kamu berlujung o Tuhan. Berlujung o Tuhan, Tuhan tidak silam. Bagi doa siapa asih didoa ala dia le Tuhan terbaik sona sobat bijolo tidak sona ala dia le Tuhan terbaik sona sobat bijolo tidak sona.
Yabe majalah ho. ang giduli nami nong roha muna dinarapay hita patu pahon ulaw na da persarmatuan ni dainang natahulongin dapat padu tikyon takas do amang do tamuina ku pakilala roha nami belagani akahulong muna tu keluarga nami Yabe mang. keluarga buna suhuton terida di siapa bahinam muna maritek kagugu pemikirion do akamateri satu tikyon ba mulia te gudang mamang do tamuinang say ditabay tuhatama dihamuna kapasupasuna di leona katurni pasarian terlumuwi maka silar siroha kahipaso to karina mangihut dihamu ka amang dainang raja di donga sahutan nami diharoromuna di ulau tadi son adong do patu pahami akai netio songon aka jabar tu hamuna tuk songon dia bendo akai netio nabuyu pasatami tu hamuna lasmaro hamuna dia mau kerajaan donga sahutan nami diburu nami nga para dia hamunya Goyang-goyang, mari bergoyang, Bapak Ibu, kena motor, Masrahi, Bapak Urta, Masrahi, Kamariasa. Kita bergoyang, rapon keyboard gondang, mari bergoyang, bersama memori musik. Ulang dongeng.
kami nama suut nami asa kami matu jalo horas rodo tu kamu abe suut nami abe kuda orang itu dua kami no parmu dan tinggal hamu lima sana tu suut nami langsung basi kuma lima parmu sit nami asa tinawin na itu minatu panasuk panuhatan beda memang masih itu as baru matu Lele di Tamagalu Sai sahata Tupang kami Horas pa Horas pa Horas pa Horas Maulati ni tutuhon namin Tuhan salut paparan nila tutuhon. Tanda ni Tuhan tutu anak ni Raja. Si boto uhum Tuhan tutu si boto adat. Jadi di pasangap pamuda tutuhon di pertuan nila tutuhon. Jadi Tuhan salut paparan nila tutuhon. Di sonjong-jong dohami sian jemaat gereja Metodis Indonesia nadong di utat tahun. Nah turut dohami berduka cita dinong marujung ngoluni na tua-tua na tahorongyon. Asa sokon hata na tua-tua na tutuhon nami. Asa balagama tutu batu di rumah, balagama batu di sopo. Nunga gawi na tutu perjolo, tu gawi na batu tu hamu salut paparan na poso. Matutu. Jadi molo majalo tua ni kodang kurasat amang mate. Ate. Hah? Jadi Tuhan mu betutu para sinami. Ala radong do gati ni karangan bunga sian hami jemaat gereja atau baik kamu cukup mulai-mulai Dang langsung na mamang barang langsung nama Langsung oke pak langsung baik kamu mana operasi Urang peho Maria Joluma Jesusi Urang kohata luto Tio matuhani Molo targo kokolumi Laporus mahotu Jesusi Urang parikin dalati Tutangan isi bonisi Roro parukino Tingol golumi Ragam tomang sitao Tali hasianamo Moro tu pasar rohani Alari yang kageliti Tingol masih paluhari Pasar sudena hosoni Urang peho Maria Joluma Jesusi Urang kohata luta Tio matuhani Moro targo kokolumi Maporus mahotu Jesusi Urang parikin dalati Tutan isi polisi di Indonesia Lasmaro hamu majaloi saya tuat tama tutu nama nabai holona tu kita salutna Matutu Tuhan na tutu salut paparan na tutuon Hamisian gereja Metodis dohon nami masukon hata dia tutu nama dok bulu adong hata dia tutu padok toba ni si bahodinda hatu buan ni si balas suna tunggu ame tutu tuan ina toras bulu nuko moding saya na lungun do tutu roha noeng pe asa pasot rawi tu hamu sokon hata dia tutu nama dok asa tidak buma tutu siarum uram di pora-pora na dulu ngudi tibu mangalum jala tarabun sarohamu saya roma tu hamu tutu lalun akka silas di roha Matutu Lele di Tamagalu Sai sahata Tupang kami Horas pa Horas pa Horas Horas Jadi Namar hamaranggi songoni anak dohot pahopu doho nini nina boru namion nakaling nungga gudang
acara taulahon jaladung ngagudang nakaninga kahata si pasingot dogot hata togar-togar tu hamuna imana manogari asa tujuan nyari asa tiur malakamuna asa ias nang pikiran muna asa ikhlas samuna pabor haton ima na tua-tua nong duparjolo di alap tu hatta jadi siak kami pe songon hula-hula marwaga siregar bolotung sawe songonon naboy tapai kami songon pasahaton hata pa apuh tu hamuna sayang giat matu hatta na bajolo ilak kamuna no di perdelanan bolotung pe songonon naboy tarpasahat tami basa tu hatta ma namangguhi akkasaluhu na nasikina kawan di sorata jadi upasahat tami ma songon pa apuh no tu hamuna mau lihat ma jadi mau lihat ya mohorong ni hula-hula tulang nami do ka sautan nami nang pangulan huria na mangurupi hami di bagasa ulas sadoron boy mardala do dengan diramoti jali pas Tuhan selani raja nami do nami so itu nama dokon asai namar julak-julak main namar julak-julak sekolah-kolang ibatu di batu bubung itu tabu-tabu surya kahatan ulia taboda nang kapanario sakamo kahula-hula nami do tangang munai anggiat mawapuhai mai tiba mai marto ngadi jabu sasa ni sulu ma sa turodang bulan saha mahita saludna liling mangulu totong mahita diiring-iring Tuhan so ni mahata parpuri sakay madop mulate gurang mahita saludna horas partikian pasatay ma tu pangulan ni huria ihita saludna tarlumubi ma di hamubonan ni hasuhuton disok kami jongjok siya tonga-tonga ni huriata ima HKBP espionom A marhiti inang situa boru silalahi las dodo nasian HKBP Suga ima marhiti hala amang situa siboya las songon ima nasian ukui songon sabungan resort ukui nasa resorton dina patuduhon sisada na tua-tua di punguan ni perhalado sa resort alani tutu jumuluma pinasahat tiki tu HKBP espionom A Panjang
memanjatkan syukur kepada Tuhan Yang Maha Esa, di mana pada sore hari ini kita masih diberikan kesehatan untuk menghadapi bakeni na tua-tua tahun. Dison rodo hami sian gereja HKBP SP6A dohot punguan ina Kamis yang turut berduka cita atas meninggalnya mama kita yang kita sayangi. Semoga mama ini nanti diterima di sisi Tuhan agar dia tetap menjadi anaknya. Buat Mama Marta, kalau Mama Marta nanti terus berlarut-larut dalam sedihnya, kemungkinan bisa sakit. Jadi janganlah terlalu larut Mama Marta. Berdoalah kepada Tuhan agar Mama Marta diberikan kesehatan, diberikan kekuatan untuk menghadapi semuanya ini. Begitu juga dengan keluarga semuanya. Semoga di dalam perjalanan nanti menuju ke Pematang Siantar, semuanya dalam keadaan sehat, dalam lindungan Tuhan. Tuhan turut serta untuk menjaga mobil semua, keluarga semua yang berangkat menuju ke Pematang Siantar. Hanya itu yang dapat kami sampaikan. Semoga perjalanan ini berjalan dengan lancar. Tuhan Jehovah mendongani hamu di perjalanan muna mauliate. Niroha hami disonro sian HKBP Soga ima naturut berduka cita manang marhabut niroha hami sian na dialap Tuhan sadana tua-tua ni pangula ni huria sian HKBP Soga ima natoras ni amang situa hasibuea dison amang inang keluarga besar sibuea rodo hami siap kuriata pasahaton turut berduka cita nami saya dipargogoi Tuhan masude keluarga na ditinggal hon niopung boruon saya itu sehat na lam tugajang nama umur sude akapinoparna suang songonian nong dina borhat hala amang dohot inang lak sude keluarga sude na berangkat diramoti Tuhan di pardalanan, diberkati supir dan semua anggota keluarga sehat sampai ke Siantar. Begitu juga nanti pulang sampai ke tempat kita ini lagi dengan sehat dan kita boleh kembali bersama-sama bersuka cita. Tuhanlah yang memberikan penghiburan, kekuatan buat semua keluarga besar Amang dan Inang, keluarga besar Sibuea. Songoni mahatasyakan. Tadi bata disudidikan basana namang ramoti tanan indadikon ni natoras tadi son. Hamiron numain sian perhalado resort ukui nadohot do turut berduka cita. Jadi hamu sude pinopar ni dainong tahun batu hatama nama parorot hamuna nama ngalehon hati uron di dalan ngalapor hatan non saninganan non satu inganan tujuan. Sengoni muse saha nung di inganat tahun sehat tamu muse yaka nama ngaradot yak kaulauta sigan nupari nang sengoni na melayani akan ditongani huria otik sauni sonna hatanami na mengkuli sian perhalado kui saya tu hatama nama murhati hamuna tu hatama na mandongani hamuna satu nasipul ulaon ni saurma tua ni dainong tahun butima. Tuhan memberkati. Sai solhot tu silang mi Yesus ingan aku. Sai solhot tu silang mi Yesus ingan aku. Mual nama bardisi ima inumoku. Silang mi tu haki ima puji aku. Silang
masugo sahatau i ede honoku. Pai masugo mula tema di tuhata sehat mahamuna sahat tu siatar jala disapenian tang yang nami sikok manya sudena nalaho siulahono muna di bona pasugit las ido nang doho tang yang nami totong mulak pihamon non sian siatar lah manopot ika akka yang anata di ukuyon tong masih sehat tamu akka manginang ima songotang yang nami tuhamuna saluhu keluarga na borhat siat pugun lamanon sahat tu namulak kamu jaka ari marsugut sehat dang adong hurang agia ahapena siak kamuna tohodo tutu inang songondo ni akka na tua-tua na julu tung buhapin na matua bulung penin na tua-tua tei anggolungun ni roha sai na tongdoro dungun ni roha ala na tahaholongi na tua-tua ta lau maningkalo kita ala ni dohonoku ma songon haten na matua ma dohonoku asa tobak ni simalungun menna persubanan ni simamora salpu masih kamu akan nalungun tujulanon sai Roma nang akka silas ni roha songonima siya kami na mewakili siyan resort oleh ati gudang ma Tuhan ma na madongan hita saluhut na pinasaha ma partikianot tu amang padita. Kami asasa masulu saat matubutyan di Tigaras tunggu di rodangi bulan di saat kami tutu sa tonga-tonga di Huria di napasahaton ede tangyang nami nang panupayon nami sa saat mamu panggabias sa matu parorasa toktong ma diramuti Tuhan apu hamu manauli apu hamu manaringkan adong do dipatu pahami di son sonaka ala jabar son pakaten na udari ala tortor mangala jabar rote dia kan marsi pangano nakid dang ada pala pasa kami dope ala ni dia muburu nami pasa tauma perjuluma pasa satu HKBP spionom paralado HKBP suga pasa matong nasian ukuye teh olo jadi songoni mamang nabuyu pasat tami hasa sititi masih pahudung les di rumah uliotik sosadia nabuyu pasat tami las marwa mamang doinang tuhat tama yang goda pasikopon akapasu pasuna pasat tami mak tuha mau pedita sauduti amu lota marede mahita sian bukede 734 ayat sada dot ayat 2 nasa jolma ikomate ikomago sibuki namangulu ikomate asatung dengan muse namangulu ikomate
ondo gabe bakke jala ikut do malake. Daging ondo gabe bake jala ikut do malake. Pedang bejuoku rohani debataki. Lehonoku dohosaku dang be marsa kau disi. Lehonoku dohosaku kaparsual-sualo marsugut ay molo halakan dung borhat na tuy pajupak pesuhabi na marhamaranggi alay posro hakku di hamu nakpeta paborhat na tuon ikolam rahut hasadaon ni keluarga ni na tuon di hamu akapinoparna asa nang penong di jalo na tuon tupal na marhite na didok na kaning tupal lina tua do akka pahopuna jala hamuliaon ni anak do amana sida di sido asa dohonon nami ma marsi julu-juluana mahamu mabahin akka ringgan tarlumobi dinapapor hatton inatta na tuon dangadong akka sidalian siya kanga do tu si paitonga do si siya pura do si dangadong alay songonak kana porsia hita ala kadong aku perhalado do hamu takas ikum marsijulidua na mahamu mabahin na ringgan di paborhat ni inatta na tutuon lam jupang matutu nangakaparsaulian ni di hamu tujuluan ni ari marhiti pasu-pasu ni tuhatta dia kana makirim dope dia kadana ni ngulu-ngulu dia kana di bagasa parsikolan tarpatungo di batadui di dalam martabata balas ni rohamuna dinong salpupe inatta na tuon. Jadi di hamu keluarga lauson marhiti odonon nami doate ala buano muna matutu tubona pasugit imatu siattar. Memang nungasahat tuhami surat perhuriaun ni inatta na tuon nasian HKBP Immanuel Resort Medan Nauli na mangido pangurupio tuhami makubasi ulota di bagasan sadarion alay dang buy hami dohot tu pematang siantar molotung buy dos rohatta nunga konfirmasi hami tu padita ni HKBP narong di pematang siantar ima padita hutahayan asa nasida makubasi ima acara penguburan di pematang siantar. Jadi molo perlu surat pengantar rupe jalo muna siya kami buana muna san adong may lehonon nami ma tuhamu asa uli ulota. Jadi molo ate ma di tonga-tonga ni ulaw paborhaton inatan na tutuon sa linay di hamu sudia kapinopar ni opungon gomos dohupang idohami toktong mahamu marsi pauli-ulian toktong mahamu masih tangyangan toktong mahamu patuduhon hasadaon keluarga si buaya na toktong majujung goar ni na tua-tuaon di dia pehamu asa jupang akasilas ni roha jalaodo dohonon nami akan burjumar na tua-tua tau jalon na do umur na gajang jala tau jalon na do hatuaon nang di portibion ino baydo di patik palimau ni iko pasangapom mudo na torasmo asa mertua ho jala liling mangulu di tano na nilehon di jahoba di batam diho jadi posroha nami ganup do hita nokea paborhato na kene tua-tua songonau ngayatim pia tuau jadi huboto do songo dia aka ulaon na paborhato na tua-tua
alai moro de batado na jumulo mian di tonga-tonga ni ulau ni sonang so ribu-ribu do saluna denggado saluhuna dangadong akka ungut-ungut dangadong akka perselisian alani pos rohanami di batama tutu madongani hamu jalama masu-masu hamu pinoparni na tua-tuaon amin martang yang mahir mauliati ma Tuhan di sobbah rohanami tu adupamu marhiti asini roham di parsaur matuaon ni inanami di son pos rohanami Tuhan homa toktong na majuluani lakkanami tarlumubi ma di hasuhuton keluarga laho pasidukon ari ni tuaon dinanang mabuan tu pematang siantar pataruhot tu inganan paridianan parsatok kinani pada wakamara tangat-tangat Tuhan jala iring-iring ma sonang so ribu-ribuan asiruham Tuhan pasu-pasu ma salhu na pinopar ni na tua-tuaon lam tabay hahi paso tabay gugo tabay hasadaw ni roha dinatakas Tuhan na nirahot ni holong ni na tua-tuaon tuak ka pinopar na jalamarningot totong dia kapuda na uli nang pinasaha ni na tuaton taga dinguluna asima roham Tuhan sahat di homa ulaunon dongani matuktong keluarga marhiti Yesus Kristus Tuhan nami amin surgoi sambulot tadoi dang adong besi tayo non disi surgoi sambulot tadoi dang adong besi namamuji tongtong na disi pinaluan ni Tuhatai namamuji tongtong na disi pinaluan ni Tuhatai surgoi dangadong besi ayo disi dua hali surgoi Tapasahak ma tutuhatta martang yang mahita saya diramoti Tuhan dewata maho dinalau ruar dot bongot olat ni orrori saliling ni liling na amin mari dehita 735 los tutup ma ai malungud dorohaku madapoto debataku asadila bung naau ai malungud dorohaku madapoto debataku asadila bung naau Yesus si sondangi si torusi obuni Yesus sondangi si torusi obuni oh adigan rotikiku asaborhat matodiku oh olodoro Batu pahaluaku marhite Yesus anak nai adi batu
Thank you.